Now, with your leading story this evening, hundreds of Sowetans gathered in the Johannesburg CBD this morning to demand RDP houses. This as government has been struggling with a backlog in housing allocations for almost 3 decades now. Picketing outside the city of Johannesburg's offices in Braamfontein, the residents are calling for those who applied for houses in 1996 to be prioritized for allocation. They vow not to back down in their fight until their demands are taken into consideration. Ibiyintsholo kwisixeko saseGoli ngethuba amaSoweto ebambe umngcelele omalunga nemiba yezindlu. Aba ngabahlali abathi baphelelwe ngumonde kuba iminyaka besokola izindlu bephila ngezithembiso ezingafezwayo. Size la siSoweto because of ipromise eyenziwa ngo-1996 yama-RDP houses. Abantu babona balimela bonke abantu abaphethe amaphepha we-RDP. Abanye namhlanje basaqashile. Sinabogogo la ukhona una 92 years. Naye uphethe isi-form usaqashile nezizukulwane. So now siyapromiswa into ebuhlungu what's happening ukuthi ugovernment wethu makulokuya kukhulwa uprioritize ama-rentals ukutshela nge-affordable housing. I-RDP akusakhulunywa ngayo. Mawuthi uyobheka i-RDP bakutshela ukuthi akakatholi subsidy. Eyani subsidy ubhadala i-tax. Imali ye-tax ikhona, i-tax iphakamisiwe, simply means ukuthi imali ikhona. Esinye kwizikhalazo eziphakanyiswayo seso sokuba kuphela kuxhamla abemi bangaphandle kumaphulo wezindlu kube kukho abantu ekuyiminyaka bejonge enkalweni. I was 21 years of age. Today I'm 64. I'm still waiting for RDP. Yeah, 96. I'm still waiting. Akuna RDP, akuna mara kuhlala abantu abokuhamba. Edrobheni kungcolile. So when Soweto sneezes, the whole of South Africa must catch flu. The whole of South Africa must catch flu. Abantu laba abokuhamba, they must come out. South Africans angene balilwele lelizwe leli, and they never enjoyed their freedom, South Africans, not even once. Into efika ibe yinkinga South Africa year in and year out kuthathwa i-taxpayers money kuthiwe kuza kwenziwa izindlu kubuye zakhiwe izindlu bazibuka abantu iminyaka izindlu kube sekuthiwa futhi asalungelanga ukuhlala abantu sezonakele kufuneka sidilizwe yekabani le mali abayiwastayo. Xa ingafumaneki impendulo elindelekileyo isifungo sesokuba kuza kumiswa ngxi zonke iinkqubo. uNelson Mandela wakhuluma igama wathi if our government, our present government doesn't listen to us, we must do what we did to the apartheid government. These people ababona la nalabo bangakabi khona abaseza, today is the start of it, of the fight here RDP houses in Johannesburg. Johannesburg hayi ukuthi namhlanje dala abantu bamatsha bahlala phansi bamatsha but thina le i-basic kusazoza imiddle kusazoza ne-roofing. Usodolophu wesixeko saseGoli uTata Morero unikwe iintsuku ezisixhenxe ukuba aphendule kuxwebhu lwezinyanzeliso. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eBraamfontein.